While relevant authorities, lawyers, everybody is trying to see what they can do about this Blord case, you people should stop spreading fake information. Stop spreading wetin you no know, una no know. Una just dey talk anyhow, dey post anything wey una see. Una just dey post things wey una no even verify. Na so una go talk, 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 talk now. People go think say everything don dey okay. Comot mind, comot body for Blord case. You love Blord. Na him you go dey spread wetin no happen. Na you go dey spread wetin no happen. You no know where him dey. The official, Blord never do official statement say him don come out. Police never do official statement say him don come out. Una no know the level of charges wey they put on top this boy. Una no know the level of the case as at now. Una no know the way wey the case take dey go. No lawyer don come out, come, Blord official, lawyers never come out, come do official statement. Una just dey spread nonsense information. I no just understand these people. All these things wey una dey spread about Blord now, wey una no dey sure of. If people come comot mind, comot mouth, comot body for the boy matter, wetin go come happen? Wetin go come happen? Yes, no matter how you look at it, public opinion matters in every case. E get case wey be say public opinion go say, okay, this guy, they go guarantee the guy. Public opinion matters, especially if the person is a public figure. You understand? In as much as this case na case wey be say from wetin police now dey drop say na wetin dey on top, wey the charges wey they put on top am, omo, the case no be small case. So make we no dey spread wetin we no know. You go see this person, him don release am. This one go say he still dey there. This one go say they don release am. This one go say he still dey there. Wetin be this one? And people wey get verified accounts go dey post am. And that Blord handler, you need to be careful. Person wey dey handle that Blord account, make you no go mislead people with something, things wey you dey post for there. Make you no go mislead people. We the public people, we people wey be say dey invest inside some of those products, B point, all those things wey Blord dey do. Some people need to follow up on the case. They need to know wetin dey happen to the CEO of the product wey they dey use. B point and all the rest of them. This guy na public figure wey dey sell market to public. If anything goes wrong, may God forbid o, but if anything goes wrong today, oga, e go affect all those people wey be im clients, wey be investors. So make una no dey mislead public. If you no know anything about this case, keep quiet. Keep quiet. Today, you go see person go post, he's been released. This person go post, he's still in detention. Wetin be una problem? Why don't you allow Blord to come out and make an official statement? Why don't you allow police to make an official statement? Make una no go do now. People wey dey interested, wey wan help this boy, lawyers wey wan help am, or people wey wan even put mouth for the case, go comot mouth, think say this guy don dey okay. Haba! If una no get anything wey una wan post, make una follow up on police website. Una go dey hear the information, or dey follow up on Blord's Instagram page. You go dey get the information. Meanwhile, Blord handler, beg, if you want to do an official statement, do an official statement. Let people know where this thing is leading to. If you get help, where anybody wey fit help you, e go help. Anybody wey no fit help, make e keep quiet, know im direction. Make people no dey go up, come down. And for people wey dey talk say, why you dey put mouth for the matter? See, Blord na guy wey don build app wey dey Play Store, Apple Play Store, yes, wey dey Play Store, wey people dey fit download, dey use pay their bills, dey do transaction, dey do financial transactions. So we are privileged, or we have a right to ask wetin dey happen to am. Yes, we get right to ask. We get right to know exactly wetin im dey pass through, wetin be the level of offense, wetin dey happen, what's the update. We get right to ask. Why? Because he's a public figure. And that is why police obliged us the whole thing. They write am, they put official. No be everybody wey police arrest, they dey put official statement o. But because police knows that this guy is a public figure, na him make they put up official statements, and that's why we are following up on the case. So any update wey happen, we go bring am. Bilo na our son, na our brother, na Igbo man he be. So some people are on the matter. Some people dey follow up on the case, make they know wetin dey happen. Then you go come dey post wetin we no dey sure of. Na wow.